تعلم كيف تتحدث مع الطبيب باللغة الفرنسية. إذن سنبدأ أولا بموضوع السؤال لا تو. Depuis quand toussez-vous? Depuis quand toussez-vous? منذ متى وأنت تعاني من السعال؟ Je tousse depuis 3 jours. Je tousse depuis 3 jours. أعاني من السعال منذ 3 أيام. Est-ce que la toux est plutôt sèche ou grasse? Est-ce que la toux est plutôt sèche ou grasse؟ هل السعال جاف أم مصحوب بالبلغم؟ C'est surtout une toux sèche. C'est surtout une toux sèche. هو سعال جاف في الغالب. Il s'agit probablement d'une irritation des voies respiratoires. Il s'agit probablement d'une irritation des voies respiratoires. يبدو أن الأمر يتعلق بتهيج في المسالك التنفسية. Je vais vous prescrire un sirop pour calmer la toux. Je vais vous prescrire un sirop pour calmer la toux. سأصف لك شرابا لتهدئة السعال. Reposez-vous bien et buvez beaucoup d'eau. Reposez-vous bien et buvez beaucoup d'eau. ارتاح جيدا واشرب الكثير من الماء. D'accord, docteur. Je vais suivre vos conseils. D'accord, docteur. Je vais suivre vos conseils. حسنا دكتور، سأتبع نصائحك. Revenez consulter si la toux persiste ou s'aggrave. Revenez consulter si la toux persiste ou s'aggrave. عد إلى الطبيب إذا استمر السعال أو ساء. ننتقل الآن لموضوع الحساسية l'allergie. Avez-vous des symptômes d'allergie en ce moment? Avez-vous des symptômes d'allergie en ce moment? هل تعاني حاليا من أعراض الحساسية؟ Oui, j'ai souvent le nez qui coule et les yeux qui piquent. Oui, j'ai souvent le nez qui coule et les yeux qui piquent. نعم، غالبا ما أعاني من سيلان الأنف وحكة في العينين. Ces symptômes apparaissent-ils au contact de la poussière ou du pollen? Ces symptômes apparaissent-ils au contact de la poussière ou du pollen? هل تظهر هذه الأعراض عند التعرض للغبار أو حبوب اللقاح؟ Oui, surtout quand je suis exposée à la poussière. Oui, surtout quand je suis exposée à la poussière. نعم، خصوصا عندما أتعرض للغبار. Il s'agit probablement d'une réaction allergique. Il s'agit probablement d'une réaction allergique.
يبدو أن الأمر يتعلق برد فعل تحسسي. Je vais vous prescrire un antihistaminique. Je vais vous prescrire un antihistaminique. وبسرعة الكلام ننطق هذه العبارة الفرنسية Je vais vous prescrire un antihistaminique. سأصف لك دواء مضادا للحساسية. Évitez les allergènes et aérez bien votre maison. Évitez les allergènes et aérez bien votre maison. تجنب مسببات الحساسية واهتم بتهوية المنزل جيداً. D'accord, docteur. Je ferai attention et je suivrai vos conseils. D'accord, docteur. Je ferai attention et je suivrai vos conseils. حسناً دكتور، سأنتبه وأتبع نصائحك. Revenez consulter si les symptômes persistent ou s'aggravent. Revenez consulter si les symptômes persistent ou s'aggravent. عد إلى الطبيب إذا استمرت الأعراض أو ساءت. ننتقل الآن لموضوع آلام المفاصل. Les douleurs articulaires. Depuis quand ressentez-vous des douleurs aux articulations? Depuis quand ressentez-vous des douleurs aux articulations? منذ متى تشعر بآلام في المفاصل؟ J'ai des douleurs surtout au niveau des genoux et des mains. J'ai des douleurs surtout au niveau des genoux et des mains. أعاني من آلام خاصة في الركبتين واليدين. La douleur est-elle plus forte le matin ou après l'effort? La douleur est-elle plus forte le matin ou après l'effort? هل يكون الألم أشد في الصباح أم بعد المجهود؟ La douleur est surtout plus forte le matin. La douleur est surtout plus forte le matin. الألم يكون أشد خاصة في الصباح. Cela peut être lié à une inflammation des articulations. Cela peut être lié à une inflammation des articulations. قد يكون ذلك مرتبطا بالتهاب المفاصل. Je vais vous prescrire un traitement anti-inflammatoire. Je vais vous prescrire un traitement anti-inflammatoire. سأصف لك علاجا مضادا للالتهاب. Essayez de vous reposer et évitez les efforts excessifs. Essayez de vous reposer et évitez les efforts excessifs. حاول أن ترتاح وتتجنب المجهود الزائد. D'accord, docteur. Je vais suivre vos recommandations. D'accord, docteur. Je vais suivre vos recommandations. حسناً دكتور، سأتبع توصياتك. Revenez consulter si les douleurs persistent ou s'aggravent. Revenez consulter si les douleurs persistent ou s'aggravent. Revenez consulter si les douleurs persistent ou s'aggravent. عد إلى الطبيب إذا استمرت الآلام أو ساءت.
طبعا إذا كنتم حقا ترغبون في الحصول على كتاب الPDF الخاص بهذا الفيديو، اكتبوا لنا في التعليقات كي نقوم بمشاركته معكم قريبا إن شاء الله.